Salam alaikum malien cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma n hakili la baasi tɛ mɔgɔ si la aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka chaîne mandi sanfɛ n'o ye Info Buzz Mali Ozoke ye. La famille on est ensemble, malien cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ aw ni aw balimakɛ aw denkɛ aw dɔgɔkɛ aw fɛn bɛɛ lajɛlen n'o ye ne Ozoke ye. Aw ni Ozoke de bɛ ɲɔgɔn na bi kɛnɛ kan. La famille comme d'habitude foyi tɛ fo tiɲɛ fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo de fo wagati min ka di Ala ye. Donc la famille an da bɛna se Sidiki Jabate ka affaire de ma ani Mama Sita. An bɛna a bɛɛ lajɛlen walawala ka maliyɛnw hakili lajigin ko caman na, ka maliyɛnw lafaamuya ko caman na, maliyɛnw ka se ka kow faamu, maliyɛnw ka se ka kow dɔn. Ne Ozoke n da tun sera ma n ka video dɔ kɔnɔna na, ma video k'a kan personnellement, mais n ye video min kɛ o tun ye n y'a don a kɔnɔna na ka dɔɔni fɔ a ko la, mais maliyɛnw n ye a décidé ka bi video kɛ a kama yɛrɛ de uniquement affaire Sidiki Jabate Mama Sita. Donc n b'a ɲini n lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ a ka video in lajɛ k'a daminɛ fo a laban a ka video in bɛɛ lajɛ, o la ni min bɛ min fɔ o bɛ sɔrɔ k'o fɔ. Donc la famille an bɛ ɲɔgɔn bolo, aw kana ɲinɛ ka video like n'a diyara aw ye, aw kana ɲinɛ ka abonner, aw kana ɲinɛ ka commentaire kɛ, aw kana ɲinɛ ka video in partager bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ, malien bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Donc la famille o tɛ dɔwɛrɛ ye, an bɛna a commencer Sidiki Jabate la a ka ko minnu ma ɲɛ. Sidiki Jabate an maliyɛnw an ka star de ye, an maliyɛnw an ka fierté ba de ye. Sidiki Jabate depuis i ye tɔgɔ sɔrɔ, i ye sanga sɔrɔ, i kɛra Sidiki Jabate ye. Sidiki Jabate vraiment i ka comportement bɛɛ lajɛlen changera. Sidiki i tɔgɔ bɛ ye kolankolon bɛɛ lajɛlen na. An m'a fɔ ko an y'i ye kolankolon bɛɛ lajɛlen na, mais i tɔgɔ bɛ ka ye kolankolon bɛɛ lajɛlen na depuis i ye tɔgɔ sɔrɔ ka sanga sɔrɔ Sidiki. Depuis i ye wari sɔrɔ Sidiki, i tɔgɔ bɛ ka ye ko bɛɛ la. Maliyɛn caman b'a kalama, n tɛ se k'a fɔ maliyɛn bɛɛ, mais maliyɛn caman b'a kalama ko nin tɛ e Sidiki ka muso bugɔ fɔlɔ ye. Sidiki i ka muso bugɔko fɔlɔ tɛ nin, maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'o kalama. Sidiki il est temps i ka changer, i ka changer, i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ to nin tɔgɔ ni sanga ni nin wariko ni ma. Sidiki mɔgɔninfin danbe de ka ɲi ni ko bɛɛ ye. I k'i danbe dɔn, i k'i danbe t'u yɛrɛ la. Sidiki e jeli de ye, e de kan ka anw hɔrɔnw ladi nin ko nin na. Mais Sidiki ni e yɛrɛ bɛ ka nin kɛ, Sidiki e bɛna mun de fɔ maliyɛnw ɲɛna, e bɛna mun de fɔ hɔrɔnw ɲɛna. Sidiki i ye jeliya danbe bɔ a la. Sidiki i ma ko ɲuman kɛ, i ma ko ɲuman kɛ. Sidiki Jabate n'a fɔra ko manamana ko fɛn o fɛn Sidiki Jabate tɔgɔ b'o la. A ye taxitigi bugɔ yan k'o nunkolo kari, a ye taxitigi bugɔ denbayatigi. Sidiki tuma bɛɛ a bɛ kolankolon dɔ la e n'i nɔfɛmɔgɔw. Sidiki tuma bɛɛ a tɔgɔ bɛ manamana ko dɔ la e n'i nɔfɛmɔgɔw. Sidiki ne hakili la n'a wulila terikɛ kundala o, a wulila juguya kundala o, a wulila fɛn o fɛn kundala Sidiki de tɔgɔ bɛ ye a bɛɛ lajɛlen na. Sidiki kojugu fɛn o fɛn bɛ ka wuli Mali kɔnɔna na, bɛsiba fɛn o fɛn bɛ ka wuli Mali kɔnɔna na, a kojugu yan fan a nkalon n'a tiɲɛ Ala de b'a dɔn, mais Sidiki Jabate tɔgɔ b'a nkalonma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, a jugumama yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i tɔgɔ b'a bɛɛ la. Sidiki il est temps i ka changer, ka e ni i b'a to ɲɔgɔn fɛ. Sidiki maliyɛnw m'i dɔn ni nin ye, maliyɛnw m'i tɔgɔ mɛn mɔgɔ bugɔko la, maliyɛnw m'i tɔgɔ mɛn jamanayako la, maliyɛnw m'i tɔgɔ mɛn nin si la. Maliyɛnw bɛɛ ko Sidiki Jabate ka ɲi, Sidiki Jabate ka ɲi. Mais Sidiki depuis i nana tugu terikɛ kuraw kɔ, i nana i yɛrɛ ka beziw kɛ, ka i yɛrɛ ka tɔgɔ sɔrɔ, k'i yɛrɛ ka concert ni wariw sɔrɔ. Sidiki Jabate i filila i yɛrɛ ma, i ka comportement si man ɲi. I kɔni ma nin ye i fa la, i ma nin ye i ba la. Sidiki i ma nin ye jeliden si la, i ye nin ye i yɛrɛ de la. Sidiki i ye maliyɛnw bɛɛ malo, maliyɛn bɛɛ i y'an bɛɛ malo. An ka exemple ye e de ye.
on ne kan ka ɲamada e Sidiki ma ni e yɛrɛ bɛ nin kɛ i bɛ muso ti nin cogoya in na Sidiki. C'est pas ta première fois. Malien caman b'a kalama. Mais ni ne ko bɔra kɛnɛma ni ne ko mankan juguyara. Sidiki Jabate vraiment ye malien bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ba fɛn fɛn bɛ Mali la fɛn caman bolo de tun bɛ e Sidiki la caman y'a bolo bu i kɔrɔ nin ko in na. Sidiki tigɛrɛ min bɛ fɔ k'i la yɛlɛ o tigɛrɛ kelen de bɛ fɔ k'i lajigin. Sidiki hadamaden man ɲi i kɔlɔsi mɔgɔninfin na mɔgɔninfin man ɲi dɛ. Caman bɛ e yɛrɛ dusukun na k'olu de y'i jugu ye ka sɔrɔ Sidiki olu de b'i fɛ. Sidiki caman bɛ yen olu b'a yɛlɛ i fɛ u bɛ kule i nɔfɛ mais Sidiki olu caman y'i jugu ye. Sidiki olu caman t'i fɛ ni ko y'i sɔrɔ Sidiki t'olu caman ye. Sidiki diɲɛlatigɛ tɛ to tan mɔgɔninfin i kan k'i tagabolo dɔn i kan k'i tagamacogo dɔn i kan k'i fa n'i ba ka conseils lamɛn Sidiki olu m'i dege nin na dɛ. Sidiki e de ye maliyɛnw ka image ye bi anw kan k'an ɲɛ jɔ e de la mais ni nin ye ka kɛwale ye aw star fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ aw bɛɛ ye anw maliyɛnw ka exemple de ye. E Sidiki b'o la Umu Sangare b'o la Iba Wan b'o la Salif Keita b'o la ainsi de suite. Ni ko ninnu man ka ye aw si ka kunda la aw de ye anw ka exemple ye. Mais ni Sidiki ne e yɛrɛ bɛ ye nin ko nasugu la Sidiki ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kun ka sulu dɛ ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan tigɛ mais diɲɛlatigɛ tɛ to tan n'i bɔra nin na Sidiki i kan ka sigi i kɔ i kan k'i ɲin bɔ manamana kow la. Sidiki e agi la normalement e agi la Sidiki wari b'i bolo tɔgɔ b'i la nafolo b'i kun Sidiki Jabate normalement a mana kɛ cogo cogo e kan ka muso furu mais ala ni tɔgɔ ko ni sanga ko ni min b'aw la aw si lajɛlen hakili tɛ taa muso furu la et pourtant a se b'aw ye. Sidiki Jabate diɲɛlatigɛ tɛ to tan diɲɛ waatinin kunkurun de wa sanga in ye waatinin kunkurun de tɔgɔ wari a bɛɛ bɛ ban a bɛ kɛ don dɔ i b'a fɔ ni si ma kɛ. Sidiki hadamaden tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ donc ne Ozo K bɛ min f'i ɲɛna l'erreur est humaine diɲɛlatigɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ fili mais ne b'a ɲini i fɛ n'i bɔra nin na i k'i yɛrɛ ladi i k'i kɔlɔsi i k'i tagamacogo dɔn i k'i tagama ɲɔgɔn dɔn o de tun bɛ n fɛ ka fɔ Sidiki Jabate ɲɛna. Ensuite min bɛna kɛ maliyɛnw ye maliyɛnw bɛ adressé aw fɛnɛ na aw maliyɛnw anw maliyɛnw ne Ozo K bɛna kuma maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ maliyɛn. Maliyɛnw Sidiki Jabate ye jɔn ye? Tumani Jabate denkɛ Fanta Sakɔ den l'artiste malien. Sidiki Jabate artiste malien ni malien an kana ɲinɛ o kɔ. Sidiki Jabate ye malien ka fierté dɔ de ye. Sidiki Jabate an ka kunnawolo dɔ de ye. Sidiki Jabate an ka Mali drapeau dɔ de ye. An ka Mali image dɔ de don. An ka kunnawolo dɔ de don. Malien Sidiki ye min kɛ a ma ɲa. A ma ɲa bi a ma ɲa sini. Malien ne Ozo K n bɛ n bolo fila da n kɔ ka yafa deli à la place de Sidiki Jabate bɛɛ lajɛlen ka yafa Sidiki ma nin ko in na bɛɛ lajɛlen ka yafa deli Mama Sita fɛ a ka yafa bɛɛ lajɛlen ka yafa Sidiki Jabate ma nin ko in na ko in a dépassera. Maliyɛnw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔna na an ka ɲɔgɔn kanu an ɲɛnɛma an kana fɔ ko ni mɔgɔ sara tuma min na an bɛ taa tanu o b'a sɔrɔ nafa tɛ tanu la. Sidiki Jabate ye anw dɔ de ye anw man ka Sidiki Jabate labila diɲɛmaa ye ni kɛlɛkɛlɛmisɛnnin min bɛ an maliyɛnw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔna na an bɛ se k'o ɲɛnabɔ o bɛ da Mali kɔnɔna na o ye Mali yɛrɛ kilasi n'a kow ye mais yɔrɔ wɛrɛ an man ka sɔn k'an ka artiste tɔgɔ tiɲɛ fo ka bɔ diɲɛ ɲɛfɛ. A mana kɛ cogo cogo u tɛna fɔ ko Sidiki u b'a fɔ de ko c'est un artiste malien qui a fait ça
a bɛ fɔ de ko artiste malien dɔ de ye nin kɛ malien o ye an bɛɛ ka kumasulu de ye Sidiki Diabaté Mali drapeau de b'a fana kɔ la dɛ an kana ɲinɛ o kɔ a bɛ Mali de kunna wolo Sidiki Diabaté y'an dɔ de ye malien an kana ɲinɛ a mana kɛ cogo cogo a ye min kɛ a ma ɲa mais ne b'a dɔn artistes bɛ yen minnu bɛ kojugu kɛ ka tɛmɛ nin kan minnu bɛ ko gɛlɛnw kɛ ka tɛmɛ nin kan mais olu b'u ta da u ka jamana kɔnɔna na u bɛ da ni walimusow ye u bɛ manamanako wɛrɛw kɛ ala k'an kisi o ma an ka Mali kɔnɔna na mais n b'a fɛ k'a fɔ de sutura de ka ɲi diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen na an maliyɛnw an tun bɛ se ka nin da Mali yɛrɛ kɔnɔ yen nin bɛ ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ diɲɛmaa ma bɔ nin kalama diɲɛmaaw bɔra nin kalama ko l'artiste malien a tɛ fɔ Sidiki Diabaté dɛ c'est un artiste malien o de bɛ fɔ k'o de ye a ka ex copine bugɔ nin cogoya in na i mana se yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ de maliyɛnw yɛrɛ ye muso bugɔlaw de ye maliyɛnw yɛrɛ bɛ tan maliyɛnw bɛ tan parce que jɔn de y'a kɛ an ɲɛjɔ yɔrɔ dɔ de y'a kɛ an kunna wolobaga dɔ de y'a kɛ donc n'o ye min kɛ c'est que peut-être u b'a fɔ de an bɛɛ de b'o kɛ donc la famille n b'a ɲini maliyɛn cɛ denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ k'an bolo d'an dusu la nin ko in na l'erreur est humaine Sidiki Diabaté ye min kɛ a ma ɲa bi a ma ɲa sini bɛɛ lajɛlen ka yafa Sidiki ma nin ko in na Sidiki gɛnnen filɛ ka bɔ trophée Afrima Awards la Sidiki gɛnna ka bɔ Primoud la nin ko in ye bɔnɛ caman lase an ka artiste ma sa dɛ c'est vrai nul n'est au-dessus de la loi mɔgɔ si lajɛlen de tɛ sariya sanfɛ sariya ye sariya de ye i y'a kɛ i ye président i ye fɛn fɛn ye a kan ka corriger de c'est vrai mais maliyɛnw an tun bɛ se ka nin dan Mali kɔnɔna na mais anw yɛrɛ de ye nin partager diɲɛmaaw ka yɛlɛ an na anw de ye nin ko nin kɛ Afrima Awards mɔgɔw ka bɔ nin kalama Primoud mɔgɔw ka bɔ nin kalama an ye nin kɛ a dama bezi ye Mali kɔnɔna na maliyɛnw a fɔ mɔgɔ caman tɛ muso bugɔ a fɔ mɔgɔ caman tɛ muso bugɔ ka juguya nin kan a fɔ mɔgɔ fagalaw tɛ Mali la wa dentigɛlaw tɛ Mali la wa densuyɛlaw tɛ Mali la wa mɔgɔ pièce feerelaw tɛ Mali la wa mais tɔɔrɔya min ma da olu kan ko le gars a tapé sa copine donc o tɔɔrɔya de bɛna ta ka da o kan k'o tɔgɔ tiɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen na maliyɛnw c'est pas comme ça ne Ozoke mais maliyɛn bɛɛ lajɛlen deli an ka yafa Sidiki ma nin ko in na an k'an sigi an k'a makɔnɔ a dɔ wɛrɛ la tulotigɛ bɛ fali sɔn min n'a bɔra nin na a yɛrɛ b'a dɔn a tɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a b'o dɔn a ma se aw k'o fɔ a ye mais maliyɛnw b'aw bɛɛ lajɛlen deli bɛɛ lajɛlen ka yafa Sidiki ma n bɛ min fɔ an balimamusow fana ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mama Sita a n'a ɲɔgɔnna caman an balimamusow Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan maliyɛnw an ka sabali an ka nata bɔ an ka kow la an ka sabali an ka nata bɔ an ka kow la sinon n'an y'a jateminɛ nin ko in kɛli ni sisan cɛ a mana kɛ cogo cogo a bɛ san bɔ dɛ walima san damadɔni mais o ko dara kɛnɛ kan sisan munna o ko dara kɛnɛ kan sisan kun dɔ b'o la o maliyɛnw kun dɔ b'o la an kana kow k'an kun fɛ an ka sisan musomaninw message min bɛ n bolo ka ca u ma a ye nata dabila aw kana fɔ dɔrɔn cɛ min ye tɔgɔtigi ye cɛ min ye waritigi ye k'a bɛ girin-girin o kan an ka sabali c'est pas comme ça a ye bonheur ɲini a ye mɔgɔ ɲini min b'aw fɛ a ye furu ɲini mais a bɛ to palon na starw ni ɲɔgɔn cɛ tɔgɔtigiw ni ɲɔgɔn cɛ waritigiw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛna valeur k'aw la valeur yɛrɛ t'aw la ka kɔrɔ parce que a ye valeur bɔ aw yɛrɛ la i m'a ye bibi in na muso mɔgɔ tɛ girinna muso kan i m'a ye n'i ye wari sugu dɔ fɔ ko k'o don muso la mɔgɔ tɛ sɔn parce que musow ye valeur b'u yɛrɛ la an balakaw ka hakɛ to an balakaw ka hakɛ to n bolo fila bɛ n kɔ an balakaw ye mais an ka sisan musomaninw ye valeur b'u yɛrɛ la a ye a lajɛ a ye furu ɲini a ye mɔgɔ ɲini min b'aw fɛ a ye mɔgɔ ɲini aw kanu bɛ min na a ye mɔgɔ ɲini aw ni min bɛ ɲa la aw kana kɛ dɔrɔn ka mɛsiw don ka yɛlɛ talon kan ka minisipuniw don ka sɔrɔ k'aw pan waritigiw ni tɔgɔtigiw nɔfɛ
ou be ko bela jelen daw kan ou ba daw kan parce que ale ba don e ba ale no fa ga to de kama ale ba don e ba ale no fa ga war de kama ale be mun valeur ke la abe mun valeur ke la ne ba abe mun valeur ke la Malion a une vidéo partagée diamant wani men bela jelen ga yafa sidiki ma ni sirigi nogora bi Mali de nogora re ni sirigi goshira Mali de goshira ni sirigi datugura Mali de datugura wo kelene no anga artiste ba bela jelen ma message memolo ga nyashi anga artiste fana bela jelen ma fen ni nyona ke o fen man nyona ke o aya don Mali staru aw de Malion ga image awana amalo on fanu aw kana on malo ayo ko ke aye dandon ko la aya don fo ko dambe ko la awana ko shike ka exagérer ni mi to ko ni soro obe fila yerema Mali saru ay sabali aw sera sabali jina tigeti taka ni to yana ala je aw disma doni ga ko lijila awana musomanu fallait de gauche à droite aya leje awan balagaw buya doni ay valeur doni ke musula sa togotigi ya tise ka mo fili yere mo ye togotigi be ta kabnela ye togotigi ibi koko ye togotigi ibe dumuni ke ye togotigi ibe bana ye wartigi o kelene do ibe sa fembele jene mese ka kile ba fa be ke togola togumina jamani yada borami anga sabali sa anga sabali Malion a vidéo partagée a vidéo like na jarogi donc min mene fait ka fo Malion bela jerengena ni hakato be kuma kan donc la famille on est ensemble à la prochaine inchallah ala ka kishin nyona warema ala ka nga Mali suma